يا آل طه أنتم نور لنا والشمس منكم تستمد سناها الخير كل الخير عند ولائكم وبكم نجاة النفس حين رداها نفسي تسلم للنبي ولاها المصطفى المبعوث من علياها ولمن بحقه هل أتى قد نازلت وبخيبر تشهد له قتلاها ولفاطم الطهر التي قد أفطمت عن الأذى والنار مولاها ولشبل حيدرة الإمام المجتبى كل الخلائق جوده غطاها ولمن بكته الجن والإنس ومن ناحت الحمد لله بارئ خلائق أجمعين الحمد لله بارئ خلائق أجمعين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولا سيما بقية الله في الأراضين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عن مولانا أبا الحسن علي بن موسى الرضا عليه السلام: يا أبا سلت إن شعبان قد مضى أكثره. از حضرت رضا علیه السلام نقل شده است که به ابا سلت می‌فرمایند شعبان بیشترش طی شد و سپری شد. و هذا آخر جمعة من. این روز امام رضا علیه السلام می‌فرمایند که این روز آخرین جمعه از ماه شعبانه. فتدارک فیما بقی من تقصیرک فیما مضی من. جبران کن در این چند روزی که از شعبان باقی مونده اون چیزایی که در ایام گذشته نتونستی به جا بیاری. یعنی ما الان نزدیک به ماه مبارک رمضان هستیم، وارد به ماه مبارک رمضان میشویم و در آخرین روزها از ماه مبارک شعبان قرار داریم. باید از این چند روزی که از ماه مبارک شعبان مانده بهترین استفاده رو داشته باشیم تا بتونیم با آمادگی کامل به ماه مبارک رمضان بریم. Al-Fakir akan bantu diterjemahkan. Dan sebelumnya Al-Fakir mohon maaf apabila Al-Fakir ada kesalahan menerjemah karena Al-Fakir sudah lama tidak berkomunikasi bahasa Farsi. Al-Fakir melakukan semampunya. Tadi beliau berkata bahwa diriwayatkan dari Imam Ali Ridha alaihissalam. Imam Ali Ridha berkata kepada Abu Salt. Imam Ali Ridha alaihissalam mengatakan kepada Abu Salt bahwa di hari-hari akhir bulan Sya'ban
kita harus melakukan yang terbaik karena ini adalah sisa-sisa dari bulan Sya'ban dan kita harus memaksimalkan apa yang bisa kita lakukan di akhir bulan Sya'ban. Dan kita harus mempersiapkan karena kita mempersiapkan diri kita karena kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Jadi kita harus mempersiapkan diri kita sebaik mungkin dan kita harus membersihkan diri kita sebaik mungkin karena kita akan memasuki bulan suci Ramadan. ما در آخر ماه مبارک شعبان هستیم. همونطور که میدونید ماه مبارک رمضان که ماه بعدی است که میآید در روایات ما به عنوان شهر الله، ماه خدا نامگذاری شده. Kami sekarang kita semua berada di akhir bulan Sya'ban dan kami akan memasuki bulan suci Ramadan dan bulan suci Ramadan adalah bulannya Allah Subhanahu wa taala. چیزی که به خدا نسبت داده میشه نشون دهنده خاص بودنشه، نشون دهنده اهمیت بالاش. وقتی میگوییم ماه خدا یعنی این ماه یک خصوصیتی دارد که به خدا نسبت داده میشه. ما خونه های زیادی داریم ولی خانه خدا یک خانه خاصی است که خداوند متعال در قرآن کریم میفرماید و طهر بیتی، خونه من رو پاک کن. Beliau berkata bahwa sesuatu jika disandingkan dengan Allah Subhanahu wa taala maka sesuatu itu akan menjadi sangat agung. Seperti halnya kita punya banyak rumah di dunia ini, punya banyak rumah, ada banyak rumah, tetapi jika disebut bulan Allah yaitu masjid, maka rumah Allah yaitu masjid, maka rumah Allah itu menjadi suci, menjadi agung karena disandingkan dengan kata Allah. Begitu juga dengan bulan suci Ramadan karena disandingkan dengan nama Allah Subhanahu wa taala. یا در جای دیگر خداوند متعال وقتی میخواهد ارزش روح پیامبران از جمله حضرت آدم رو بگوید، روح پیامبر، میفرماید و نفخت فیه من روحی، من از روح خودم در حضرت آدم دمیدم. این یعنی ارواحی وجود دارد، روحایی هست، اما یک روحه که خیلی خاصه. لذا خدا این روح رو به خودش نسبت میده و نفخت فیه من روحی، یعنی از روح من. Juga pada ruh jika disandingkan dengan ruh Allah, siapa yang dijuluki dengan ruh Allah yaitu Nabi Allah Adam. Banyak ruh-ruh di dunia ini, tapi ada satu ruh yang sangat agung yaitu ruh Allah, Nabi Allah Adam, karena Allah menyandingkannya ruh itu dengan namanya sendiri yaitu nama Allah Subhanahu wa taala. باید به این نکته توجه داشته باشیم که وقتی خداوند متعال میگوید روح من یا خانه من یا ماه من، خداوند متعال از همه اینها بی‌نیازه. خداوند متعال به هیچ شخصی احتیاجی نداره، به هیچ چیزی احتیاجی نداره. یعنی ما انسان‌ها به خانه احتیاج داریم، به روح احتیاج داریم، به زمان و مکان احتیاج، ولی خداوند متعال خالق زمان و مکانه، پس احتیاج و نیازی به آنها ندارد. پس وقتی یک چیزی که خدا به اون نیازی ندارد، نسبت به او احتیاجی ندارد، او رو به خودش نسبت میده، نشون دهنده عظمت و بزرگی و جلالت اون چیزه که خدا به خودش نسبت میده. خانه چیز معمولیه و همه ما به خانه احتیاج داریم، چیز خاصی نیست. خدا از خانه بزرگتره، از خانه عظیمتره، نیازمند به خانه نیست. ولی وقتی میگوید بیتی، میگوید خانه من، یعنی اون خانه خصوصیت داره، اون خانه است که اهمیت بیشتری نسبت به بقیه چیزا داره. Perlu kita ketahui, jangan salah paham kalau Allah tidak membutuhkan sesuatu apapun dari kita.
Allah menyebutkan Ruh Allah atau bulan kami, Syahrullah atau Baitullah, itu bukan karena Allah butuh kepada rumah, butuh kepada ruh. Tidak, Allah tidak membutuhkan hal-hal demikian. Allah tidak membutuhkan rumah, Allah tidak membutuhkan ruh, Allah juga tidak membutuhkan bulan. Tapi namun yang Allah ingin tekankan adalah bahwa keagungan rumah itu, keagungan ruh itu, dan keagungan bulan itu yang Allah ingin tanamkan kepada kita, bahwa itu bukan hal yang biasa, melainkan itu hal yang sangat mulia, hal yang sangat agung. ماه مبارک رمضان ماه خداست، ماه میهمانی خداست. خداوند متعال در ماه مبارک رمضان بنده ها را به میهمانی دعوت میکنند، به ضیافت دعوت میکنند. خب اگه هر کدوم از ما امروز به یک مهمانی دعوت بشیم، در خونه یک دوستی، یک آشنا، یک فامیلی، چجوری به اون مهمانی میریم؟ با آمادگی، با آمادگی قبلی. حتما یک لباس مرتبی میپوشیم، حتما یه حمومی میریم، عطر میزنیم، با آمادگی به مهمانی میرویم. حالا چه برسه به این که مهمانی خدا باشه. با چه آمادگی، با چه سطح از آمادگی باید به مهمانی خدا رفت؟ امام رضا علیه السلام توضیح میدن، انشاءالله میگم. Beliau berkata bahwa bulan Ramadan adalah bulan Allah. Yang dimaksud yaitu Allah mengundang seluruh hambanya, mengundang seluruh umatnya kepada memasuki bulan suci Ramadan, yakni seperti layaknya seseorang yang mengundang seorang tamu, "Fadhal, datang ke rumahku." Maka apa yang kita lakukan untuk mendatangi undangan si fulan tersebut? Kita akan merapihkan baju kita, kita akan bersiap-siap diri, kita menggunakan parfum, kita menggunakan baju terbaik untuk mendatangi si undangan dari fulan tersebut. Karena kita akan menjadi tamunya, karena kita akan memasuki rumahnya. Dan di saat ini kita akan memasuki rumah Allah, yaitu bulan Allah. Kita akan memasuki undangannya Allah. Maka apa yang kita persiapkan, apa yang harus kita siapkan untuk menjadi tamu Allah? Karena Allah sendiri yang mengatakan bahwa bulan suci Ramadan, aku mengundang seluruh hambaku untuk datang ke bulanku. حتما کسی که میخواد به مهمونی بره قبل از اینکه به مهمونی بره آماده میشه، درسته؟ توی خونه خودش اول آماده میشه، مرتب میشه، بعد میره مهمونی. حالا نسبت به ماه مبارک رمضان هم همینطوره. حالا که ما قبل از ماه مبارک رمضان هستیم، در این یکی دو روز این فرصت هست که ما آماده کنیم خودمون رو، آماده کنیم خودمون رو، آماده کنیم روحمون رو، آماده کنیم ذهنمون رو برای وارد شدن به ماه مبارک رمضان. همینطور که در زندگی معمولی مهمونی رفتن آمادگی نیاز دارد و اون آمادگی باید قبل از مهمونی باشد، نسبت به ماه مبارک رمضان هم همینطوره. ماه مبارک رمضان مهمانی خداست، نیاز به آمادگی دارد و اون آمادگی باید قبلش باشد. پس توی این فرصت ماه شعبان باید این آمادگی رو برای خودمون ایجاد کنیم تا به ماه مبارک رمضان برسیم. Dan perlu kita ketahui bahwa persiapan untuk memasuki undangan seseorang bukanlah di saat kita sudah memasuki rumah tersebut, tapi sebelumnya. Kita sebelum berangkat, apa persiapan yang kita lakukan, apa baju yang akan kita pakai, apa parfum yang akan kita kenakan. Dan begitu juga dengan memasuki bulan suci Ramadan, kita harus mempersiapkannya dari satu malam sebelumnya, yaitu malam ini kita harus mempersiapkan yang terbaik untuk memasuki bulan suci Ramadan. خب از کجا بفهمیم که چگونه باید آمادگی به دست بیاریم، آمادگی کسب کنیم برای ماه مبارک رمضان؟ آمادگی مطلوب برای میهمانی خداوند چیست؟ Persiapan yang paling bagus, persiapan yang paling afdol apa untuk memasuki bulan suci Ramadan? Mari kita simak bersama-sama. امام رضا علیه السلام این جواب رو میدهند. امام رضا علیه السلام چند مورد رو ذکر میکنن
برای آماده سازی انسان برای رفتن به میهمانی خدا. میفرمایند که ای ابا سلط، مقدار زیادی از ماه شعبان گذشت، مقدار کمی مونده، باید از این مقدار کم استفاده کنیم. ابا سلط میپرسه آقا توی این مقدار چی کار کنم؟ آقا جواب میدن. Imam Ali Ridho berkata kepada Abu Salt bahwa, wahai Abu Salt, sekarang kita telah melewati sebagian besar dari bulan Sya'ban dan tersisa sedikit dari bulan Sya'ban. Maka apa? Lalu Abu Salt bertanya, lalu apa persiapan kita untuk memasuki bulan Ramadan pada malam-malam terakhir bulan Sya'ban ini, wahai Imam? امام علیه السلام میفرمایند باید در این چند روزه کاری کنی که جبران مافات باشد، جبران چیزهایی که انجام ندادی باشد تا آمادگی را به دست بیارید. اولین نکته اینه که مسائلی که به تو ربط نداره، مفید نیست، برای تو رو دور بذاری، کنار بذاری و فقط به مسائلی که برای تو مفیده بپردازی. یعنی چی؟ یعنی انسان وقتی داره میره مثلا به یک مهمونی، دیگه کاری به این نداره که توی کوچه الان چه اتفاقی داره میفته یا توی فضای مجازی توی موبایل چه اتفاقی داره میفته. اون مسئله‌ای که برای خودش مهمه، برای خودش مفیده، به اون میپردازه. اون باید آماده بشه برای مهمونی، پس آماده میشه برای مهمونی. دیگه کاری نداره که توی کوچه چه ماشینی مثلا رد میشه، چه موتوری میاد یا چه کسی به کسی دیگری چه چیزی میگوید. این چیزا مهم نیست. انسان برای اینکه آماده بشود به مهمونی باید اون مسائلی که مفید هست رو نگه دارد، اون مسائلی که مفید نیست رو کنار بگذارد. نسبت به هر مهمونی فرق میکنه. نسبت به مهمونی خدا بزرگتره. نسبت به مهمونی خدا انسان باید چیزهایی که در درون خودش مفید نیست، صفات بدی که انسان دارد رو کنار بذارد، با صفات خوب به مهمونی خدا برود. خدای نکرده اگه انسان حسد داره، انسان اگر تکبر داشته باشه، اگر غرور داشته باشه، این صفات بد رو کنار میذاره، با صفات خوب به سمت خدا حرکت میکنه. Pertama-tama yang perlu kita siapkan adalah memperbaiki diri kita. Apa yang banyak kesalahan di dalam diri kita harus kita singkirkan terlebih dahulu. Karena untuk menjadi tamu, kita akan mempersiapkan kepada siapa kita akan bertamu. Jika kepada si fulan, kita akan berpakaian seperti si fulan. Dan begitu juga dengan bulan Allah. Jika kita akan memasuki bulan Allah, maka apa yang perlu kita siapkan? Bukan kita mempersiapkan kita akan naik mobil apa, kita akan pakai baju apa, kita akan memakai apa yang kita akan kenakan. Bukan itu, tapi apa yang ada di dalam diri kita akan perbaiki. Rasa hasut, rasa sombong, rasa buruk-buruk kita yang ada dalam diri kita singkirkan terlebih dahulu. Kita menggunakan sifat-sifat baik kita untuk menjadi tamu Allah Subhanahu wa taala, yaitu bersabar, kita tingkatkan iman, kita jauhkan sisi-sisi keburukan kita terlebih dahulu jika ingin menjadi tamu Allah Subhanahu wa taala. در قسمت بعدی این روایت امام علیه السلام می‌فرمایند و اکثر من الدعاء والاستغفار و تلاوت القرآن. دعا، استغفار و تلاوت قرآن، این سه اصلها و کلیدهای آمادگی برای ورود به ماه مبارک رمضان هستند. Dan Imam Ali Ridho melanjutkan yang kedua, yaitu ada 3 kunci dan pondasi kita mempersiapkan diri kita untuk menuju bulan suci Ramadan, yaitu doa, istighfar, dan tilawatul Quran. Ketiga ini merupakan poin terpenting atau kunci dari persiapan kita menuju bulan suci Ramadan, yaitu istighfar, perbanyak istighfar, perbanyak doa, dan perbanyak tilawatul Quran. دقت داشته باشن دوستان که دعا خیلی مهمه. دعا یک سرمایه است برای بنده های خداوند. دعا تنها راه ارتباطی انسان ها با خداست. شما اگر خدا را دعا کنید، با خدا دعا کنید، خدا جواب میده. اگه کسی دعا نکنه
جوابی هم نمیاد. شما اگه مهمون ها رو دعوت کنید مهمون میاد، اگه دعوت نکنید مهمون نمیاد. دعا خیلی اهمیت. دعا پل ارتباطی بین بنده و خداست. باید همیشه نسبت به دعا آدم نگاه بازی داشته باشه، نگاه با اهمیتی داشته باشه. دعا را کوچیک نشمارید. Doa merupakan salah satu obat bagi para hamba-hamba. Yakni doa merupakan satu-satunya komunikasi kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita jangan sampai menganggap remeh. Kita jangan sampai menganggap sebelah mata apa itu keistimewaan doa. Karena hubungan antara hamba dan Tuhannya yaitu melalui doa. Jadi kita semua janganlah mengentengkan kekuatan dari sebuah doa. یک جای در قرآن کریم، یک آیه در قرآن کریم یک همچین مضمونی دارد که اگر دعای بنده ها نبود من همه رو به هلاکت میرسوندم. خداوند متعال فرمود اگر بنده ها منو دعا نمی کردن، دعای بنده ها نبود، همه نابود می شدن. یعنی سر بقای انسان ها چیه؟ دعاشونه، ارتباطشونه با خدا. اگه ارتباط انسان با خداوند متعال قطع بشه، خب دیگه چیزی نمیمونه، دیگه چیزی باقی نمیمونه. پس این ارتباط مهمه که حفظ بشه. دعا خصوصیتش این پل ارتباط بودنشه، اینه که بنده های معمولی رو به خداوند متعال وصل میکنه. لذا برای رفتن به ماه مبارک رمضان، برای آماده شدن برای ماه مبارک رمضان، دعا خیلی مهمه. چون انسان باید با خدا ارتباط بگیره، نزدیک بشه با خدا تا بتونه وارد مهمونی خداوند متعال بشه. و در ماه مبارک رمضان هم دعا خیلی سفارش شده، دعاهای مختلف داریم. انشالله همه بخونن، ترجمه هاش هم به اندونزی هست. دعای ابو حمزه ثمالی، دعای افتتاح و Doa merupakan jembatan komunikasi antara hamba dan Tuhannya. Jadi jika Allah tidak mendapatkan doa-doa dari hamba-hambanya, tidak mendapatkan komunikasi dari hamba-hambanya, maka apalagi yang tersisa? Komunikasi apalagi antara hamba dan Tuhannya? Maka Allah tidak mengenal sama sekali kita. Kita ini sebagai orang-orang biasa, hamba-hamba biasa yang tidak memiliki makom tertentu. Satu-satunya cara kita berkomunikasi kepada Allah yaitu dengan doa. Karena jika tidak ada yang berdoa kepada Allah, maka sudah Allah akan tidak menghiraukan kita semua, tidak menghiraukan semua hamba-hambanya. Maka persiapan yang paling baik di akhir-akhir bulan Sya'ban dan menuju kepada bulan Ramadan yaitu dengan perbanyak berdoa. Banyak sekali doa-doa, buku doa seperti doa Abu Hamzah Tumali dan doa iftitah yang akan yang ada di buku-buku antum semua. Perbanyaklah pembacaan doa dan itu adalah sebaik-baiknya persiapan. در دعا مهم این نیست که آدم متن عربی رو فقط بخونه و زمزمه کنه. در دعا مهم اینه که شما بفهمید با کی دارید حرف میزنید و چه دارید به او میگویید. چون ارتباط بنده با خداوند متعال ارتباط مستقیمه. وقتی دعا رو میخونید، اگه تا الان اینجوری نبوده اینجوری بشه که بفهمید که چی میخونید. الحمدلله رب العالمین انقدر پیشرفت کردیم که تمام ادعیه ما ترجمه شده. تمام ادعیه ما، کتاب مفاتیح الجنان، همه این به زبان اندونزی ترجمه شده. درست میگم؟ همش در دسترسه. یکی بخواد بفهمه، یکی بخواد پیدا کنه، بسیار راحته. الان اینترنت هست، توی موبایل سرچ میکنن، پیدا میکنن. دعایی که میخونید حداقل روزی چند خطش رو بفهمید که چی میخونید. فقط زمزمه نکنید، چون دارید با خدا حرف میزنید. شما وقتی میخواید با خدا حرف بزنید، صحبت بکنید، باید بدونید چی دارید میگید، نه اینکه فقط همینجور زبون تکون بخوره. Dan perlu kita tanamkan bahwa kita jangan sampai membaca doa tapi kita tidak tahu artinya. Kita hanya mengatakan bahasa Arab yang kami bahkan tidak mengetahui apa artinya. Jadi kita harus mengetahui apa arti dari doa-doa yang kita ucapkan. Sekarang sudah banyak buku-buku doa terjemahan. Kita bisa mencarinya di mana-mana. Kita sekarang sudah mempunyai internet, kita sudah mempunyai HP yang bisa kita cari
apa arti-arti dari doa yang sudah sering kita baca. Dan beliau berpesan kepada antum semua, minimal kalian semua membaca sedikit penggalan dari doa dan mengetahui artinya. Sedikit demi sedikit, ketahuilah artinya apa dari doa yang biasa antum baca. Karena ini adalah komunikasi kita dengan Allah. Tidak mungkin komunikasi kita mengucapkan sesuatu tapi kita sendiri tidak tahu artinya. Jadi selayaknya kita harus mengetahui apa arti dari doa-doa tersebut karena kita sedang berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. خب این نکته اول که امام فرمودن دعا. نکته دوم استغفار. استغفار هم خیلی مهمه. استغفار هم سرمایه انسان مؤمنه. انسان مؤمن اولا با ارتباط با خدا میتونه پیشرفت کنه. دوما اگر جای لرزید بتونه برگرده در مسیر حق، در مسیر درست. انسان اشتباه میکنند، بله اشتباه میکنند. هیچ کسی نیست که بگه آقا من طول عمرم اشتباه نکردم. نه، همه اشتباه میکنن، همه کار غلط انجام میدن، ولی مهم اینه که آدم برگرده. کسی که از مسیر خارج میشه خب خارج شده، ولی برگشتش اهمیت داره. این برگشت، این نکته خیلی مهم استغفاره. انسان باید در مقدمه ماه مبارک رمضان به مسیر حق برگرده. اگر خدای نکرده لحظه ای پاش لرزید و خارج شد بتونه سریع برگرده با استغفار. Baik, poin pertama yaitu doa, dan poin kedua dari Imam Ali Ridha persiapan menuju bulan suci yaitu perbanyak istighfar. Baik, seorang hamba mungkin telah melakukan sebuah kesalahan, telah melakukan sebuah dosa, dan setiap manusia mungkin telah melakukan kesalahan, dan itu bukanlah sesuatu yang tidak wajar. Tapi percepatlah untuk istighfar, cepat-cepat untuk kembali, karena jika seseorang sudah melenceng, maka bersegeralah untuk kembali. Kita tidak menyangkal bahwa mungkin kita, masing-masing dari kita pernah melakukan suatu kesalahan, tetapi poin penting dan yang paling penting adalah kita bersegera untuk bertaubat, kita bersegera untuk beristighfar. Karena satu-satunya jalan untuk kembali ke jalan yang benar yaitu dengan istighfar, dengan bertaubat. استغفار توبه یعنی چی؟ یعنی اینکه انسان اولا پشیمون بشه، یعنی واقعا بفهمه که اشتباه کرده و از اشتباه خودش پشیمون بشه، ناراحت بشه که این کارو کرده. این شرط اوله یک استغفار و توبه درست. Apa itu istighfar dan apa syarat-syaratnya? Syarat pertama untuk seseorang benar-benar istighfar, benar-benar bertaubat, yaitu ada rasa penyesalan. Karena dengan tidak adanya rasa penyesalan, maka itu bukan istighfar, itu bukan bertaubat. Dan jika hamba ingin beristighfar, ingin bertaubat, maka kita harus diawali dengan penyesalan. Dan itu adalah syarat pertama. شرط دوم که خیلی مهمه اینه که انسان خب پشیمون میشه، درسته، ولی انسان باید عزم داشته باشه که بر نگرده دوباره. انسان وقتی پشیمون شد از کارش باید عزم داشته باشه، باید این اراده رو داشته باشه که دیگه بر نگرده. پس توبه اولا پشیمانی، دوما بر نگشتن. Yang kedua, poin kedua, syarat kedua yaitu tekad. Jika seseorang telah bertobat dan jika seseorang ingin bertobat, maka awal ada rasa penyesalan. Oke. Lalu setelah kita menyesal, maka kita harus memiliki tekad. Tekad untuk apa? Tekad untuk tidak kembali melakukan kemaksiatan untuk kemudian hari. Kita harus memiliki tekad dan memiliki keinginan bahwa kita berjanji tidak akan mengulangi kesalahan yang sama. Kita tidak akan mengulangi sebuah kemaksiatan. Itu syarat kedua. خب این دو تا شرط بود تموم شد. Dan ini kedua syarat cukup. اما نکته سومی که امام فرمودن دستور دادن چی بود؟ بپرس ببین کسی یادشه چی بود؟ 3 تا نکته امام گفتن: دعا، استغفار.
Imam Ali Ridho menyampaikan 3 pesan tadi. Doa, istighfar, satunya apa? Apa antum semua ingat? تلاوت قرآن. تلاوت قرآن خیلی مهمه. خود قرآن خیلی خصوصیت داره. هر کسی که با قرآن محشور بشه، با قرآن مأنوس باشه، برکت به او اضافه میشه. چرا؟ به خاطر اینکه خود قرآن از هر جهت برکت داره. برکت داره. Tilawatul Quran, jika seseorang di dalam hidupnya selalu bersandingan dengan Al-Quran, selalu sering membaca Al-Quran, jangan kalian anggap remeh, karena dalam segala kehidupan kita itu akan mempengaruhi kehidupan kita, itu akan mempunyai barokah dalam kehidupan kita, maupun kita ketahui ataupun tidak kita ketahui. Membaca Al-Quran memiliki berkah dalam kehidupan diri kita. نازل کننده قرآن، کسی که قرآن رو فرستاده، خداوند متعال، برکت داره. تبارک الذی نزل الفرقان، مبارک است اون کسی که قرآن رو نازل کرده. خب این جهت اول، کسی که قرآن رو فرستاده انسانه، ببخشید کسی که قرآن رو فرستاده چیزیست؟ مبارک، پس برکت داره. Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Quran sangatlah agung karena diturunkan dari Allah Subhanahu wa taala sendiri yang menurunkannya, dan itu memiliki keberkahan. Ini beliau ingin mengatakan keberkahan-keberkahan. Kenapa membaca Al-Quran mendapat keberkahan dalam hidup kita? Salah satunya karena yang menurunkannya yaitu Allah Subhanahu wa taala sendiri. خب نکته دوم، جهت دوم برکت در قرآن کریم جایی است که قرآن کریم در اون نازل شده. مکه مکرمه، مدینه منوره، این دو مکان همه میدونیم که مکانهای مهمی است، مکانهای با برکتی است. Dan kenapa Al-Quran menjadi agung dan memiliki banyak penuh keberkahan? Karena poin kedua yaitu Al-Quran diturunkan di tempat istimewa, diturunkan di tempat suci, yaitu Madinah dan Makkah. Makkah dan Madinah merupakan kedua tempat suci yang menambah keberkahan dari Al-Quran. مسئله سوم زمان نزول قرآن. زمان نزول قرآن هم زمان با برکتی است. خداوند متعال در قرآن کریم می‌فرماید انا انزلناه فی لیلة مبارکه، در یک شبی که اون شب مبارک است، که آن لیله شب قدر است. بله، ولی مهم اینه زمان نزول قرآن زمان با برکتی بوده. Dan poin ketiga yaitu Al-Quran diturunkan pada waktu agung, pada waktu Lailatul Qadar. Al-Quran yang pertama diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kedua diturunkan di kota Makkah dan Madinah, dan yang ketiga Al-Quran diturunkan pada waktu Lailatul Qadar, pada waktu yang paling memiliki keberkahan, malam yang paling agung di antara malam-malam lainnya. خب اینم یه جهت دیگه. جهت دیگه متن و محتوای قرآن، اون چیزی که در قرآن نوشته شده است، آن هم چیز مبارکی است. چرا؟ خداوند متعال در قرآن کریم می‌فرماید کتاب انزلناه الیک مبارک، این کتابی که ما به سوی تو فرستادیم کتابی است با برکت. پس میخوام تمومش کنم. پس هر کس که با قرآن محشور بشه برکت به زندگی اون اضافه میشه. برکت در خیلی از چیزها میتونه باشه. برکت در درس که میخونه بهش اضافه میشه، علم بهش اضافه میشه، علم بهش اضافه میشه، برکت دار میشه درسش. برکت در کار، کم کار میکنه ولی کارش برکت داره، کفایت میکنه، پول خوبی در میاره. برکت در زندگی، در بچه ها، در خانواده، اینا همش قرآن. کسی که با منشأ برکتی قرآن باشه که توضیح دادیم از چند جهت برکت داره، با قرآن محشور باشه، با قرآن مأنوس باشه، با قرآن رابطه خوبی داشته باشه،
همین جور همینطور برکت به سمت او میاد و برکت رو جلب میکنه. Dan poin yang keempat, kenapa Al-Quran memiliki penuh keberkahan? Karena Al-Quran itu sendiri, matan Al-Quran itu sendiri beserta kandungannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, yang ayatnya telah disampaikan, yang artinya berbunyi, Al-Quran, sesungguhnya Al-Quran itu penuh akan keberkahan. Kurang lebih seperti itu. Al-Quran memiliki penuh keberkahan. Jadi jika kita selalu menyandingkan hidup kita dengan Al-Quran, selalu berpedoman kepada Al-Quran, dan di hidup kita, keseharian kita, kita selalu bertilawatil Quran, maka keberkahan itu sendiri yang akan datang pada diri kita. Keberkahan itu sendiri yang akan mendatangi seorang hamba, karena Al-Quran sangat penuh dengan keberkahan. پس این 4 مورد که امام رضا علیه السلام فرمودن رو به ذهن بسپاریم. این 4 مورد تو کل زندگی به کار انسان مؤمن میاد، به درد انسان مؤمن میخوره. قبل از ماه مبارک رمضان توی این چند روزه بیشتر به درد انسان مؤمن میخوره. همیشه فکر کنیم با خودمون این 4 مورد رو، اولا کارهایی که به ما ربطی نداره رو دخالت نکنیم، چیزهایی که برای ما مفید نیست رو دور بذاریم، چیزهایی که مفیده فقط. دوم دعا، سوم استغفار و چهارم تلاوت قرآن. اینا توی این مدت تا ماه مبارک رمضان خودمون رو آماده کنیم برای مهمونی خدا با این 4 مورد. Kita perlu mengingat dan kita tanamkan di diri kita bahwa Imam Ali Ridho berpesan 4 hal. Yang pertama, yaitu kita harus menyampingkan dulu sifat-sifat buruk kita dan menyampingkan dulu hal-hal yang tidak penting, hal-hal yang duniawi yang tidak penting kita singkirkan terlebih dahulu. Dan poin kedua yaitu perbanyak doa, poin ketiga yaitu perbanyak istighfar, dan poin keempat yaitu tilawatul Quran. خب دیگه ما تمام دعا کنیم تمام مجلس. Apakah sudah selesai majelis? Apa sudah selesai atau mau dilanjut dikit? سوال جواب بپرس هر کی هر سوال داره. Nah, fadhal, jika ada ingin yang bertanya, insyaallah beliau akan menjawab. Fadhal, ikhwan. Fadhalu. Terima kasih